2016-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче республикӑра юр вӑйлӑ ҫурӗ. Унӑн хулӑнӑшӗ икӗ эрнере 40 сантиметра ҫитнӗ. Шупашкарти подряд организацийӗсем юра вӑхӑтра тасатса ҫитереймен. Урамра шартлама сивӗ, хӗвел пӑхать. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫакӑн пек ҫанталӑкра юр тасатма уйрӑмах меллӗ. Хулари харпӑрлӑхри ҫуртсен ҫывӑхӗнчи юра 5 подряд организацийӗн тасатмалла. Стройтранс, Попутный груз, Зеленстрой, Горизонт тата Дорекс компанисене конкурспа суйланӑ. Ҫулсен 840 000 тӑваткал метрне тасатма 19 ятарлӑ техника уйӑрнӑ. Ҫакӑ ҫителӗксӗр пулнипе вӗсем пурте кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеҫҫӗ. Кӗрсе тухма меллӗ пултӑр тесе чи малтанах тӗп урамсене погрузчиксем уҫаҫҫӗ. Ҫак сивӗсенчен те лайӑхрах тасатмалла. И объемсем пысӑккӑ пирӗн. Основной юго-западный и юго-западный Чандров тасатса тӑратӑп ӗнтӗ. Ӗҫленӗ ҫур ҫӗртне иккӗре те тухни пулса, ҫур ҫӗрсенче те яланах тухса ытларах тасатмашкӑн те тӳрем вырӑнсенче лайӑхрах. Ата кӗрсе каймашкӑн пысӑк тракторпа япӑхрах. Кӗрен ҫаврӑнан тухан пӑтӑрмахсем тупӑнаҫҫӗ унта. Анса та ларать йывӑр техника хӑйне май. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен урамсене епле тасатнине интернетра та курса тӑма май пулӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ хушнипе подряд организацийӗсем хӑйсен техникине ГЛОНАСС тытӑмӗпе тивӗҫтермелле. Ҫапла вара кашни кӑмӑл тӑвакан ҫын вӑл е ку техника ӑҫта тата мӗн тунине Шупашкар хулин сайтӗнчи ятарлӑ карта ҫинче сӑнама пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.